Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, массо а ладугӀучаьрга. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. ХӀара шолгӀа дакъа ду. Хьалхарниг кху канал чохь ду цхьа бутт хьалха чудаьккхина лаьтташ, довза луучунна кху цӀарца. Къаночун лазам вай баххий кхеташо аьлла, воккхачу стеган доӀа деш, шена тӀехь сурт лаьтташ. БисмиллахӀ. Шелла а хьалха, бакъо йистхиллачул тӀаьхьа, нохчийн лардаш лаьтта чу баххех рогӀера цу кхеташонехь дош нийсоне кхечира. Цул тӀаьхьа дош шега кхочуш нийсоно ша йистхуьлуш элира: иштта тахана ша йохийна лаьтта чу боккхачу шен лазамех дерг. Шел хьалха сийно а, яхьо а дийцина ирча хьал ца хилча а тоьар ма дара, шен онда бух лаьттинчу бакъоно аьллачух вайна кхета а долчу кху тишачу хьолах кхета. Нийсо бохучу шен бӀогӀаман лардана меттиг боьхна хиларца дерг довза. Цу бакъонна дош ала меттиг а ца бисинчохь, нийсонна кху долчу хьолехь цӀе яхар а бераме гӀуллакх хилар хууш ма ду лаьттах хьал мел даьллачу дитташна а. Кхеран дайша иштта олуш дара шех а: нийсонах ца волуш нохчийн кӀант хьайн сих ваьллахь, лаьттахь иза адамо йохорах, стигалахь кху дерриге а жила Ӏаламна да волчу АллахӀан Делехь и нийсо юйла а, цо цунах луьра хоттур дуйла а хаалахь, олуш ду кху ша чӀогӀа ларйинчу къома. Ша нийсо ларъярхьама, дерриге а къоман юкъахь нахехь цхьабосса бакъо йолуш, и бух ларбеш, коьртехь латтош маршо йолуш, шайна тӀехь паччахь воцуш, бухахь элий боцуш, и маршо вовшийн доӀанца яй ехар Ӏедал долуш, яьхнера со хӀинццалц. Шеца, нийсонца воцург тешаме стаг ца лоруш, цуьнга зуда а ца йохуьйтуш, наха букъ тухуш латтош вара кху нохчаша нийсонца воцург. Тахана ша хьоьжуш ю, ницкъий, бахаммий совбаьллачара йохийна со. Церан дола а яьлла, харцо ца лелош яла а, кху махкара дӀакхалха а реза ю со. Цу бахьанаш шена кхин деха уьш дийца меттиг ца го, шелла а хьалха дийцинчуьнца и шера гуш хиларна. Цу эрчаллаш бинчу хорамца шега уьш дийца а ца ло. Цу бахьанца шена а иштта кху махкахь кхин Ӏен яха меттиг ма ца го, хӀай вежарий, йижарий, олуш, шен де доьхна дош хадийра цу нийсоно а. Цул тӀаьхьа рогӀера дош шега кхочуш кхетамо иштта балхийра шегара бала. Дала ша мел кхоьллинчу синошна шай-шай кхетам беллера, къаьмнаш юкъахь башхаллаш йолуш, шай-шай меттанашца кхоьллинчу кхетаман бухе хьаьжжина. Кху нохчийн къомана а беллера ша Дала кхеран кӀорга, хаза, экаме, дустаре, хьекъалечу маттаца кхетам. Шен къаьсттина хазачу куьцашца, кху нахана синмаршо коьртехь хӀоттийна а йолуш, со, кхетам олург, мехкан маршонца боьзна баьхна бара кху махкахь, шайн соьца болчу кхетамехь шаьш а лардеш, шаьш ша иштта сох аларца. Нохчочун адамашна долу коьртехь долу декхар ду ша санна волу стаг юьхьӀаьржа хӀотторца дерг аларца. Оццул чӀогӀа адаман юьхь лоьручу бараман кхетамехь лаьттина къам дара хӀара. Со, кхетам олург, кху къоман коьрта декхар лоруш, лакхарчу лараман тӀегӀанахь, доккхачу пусарца баьхна бара со, кхарна Дала беллачу цу ширачу маттахь, эзарнаш шерашкахь шен ираллица хьекъал тусуш, дахарехь зеделларш, девзанарш кхеран тӀорказа чу а доккхуш, кхетаман бух тӀехь хӀара къам чӀагӀдеш, кхечу къаьмнашкахь долчу шен кхетаман дакъошна хьалха лакхара шеца ларам болуш, доккхачу дозаллица ларбина бара ша кху къомо. Ур-атталла шайн махкахь ехачу акхарошна а ша кхетам боькъуш, уьш кхетош, царна а шайн махкахой, мостагӀий къасто Ӏамош. Цу акхарошка а мостагӀашна зенаш дойтуш, уьш махкана чугӀоьртича адамаш хаам бан уьш Ӏамош. Шайн кегийрхошкахь ша кхетам лакхабохуш, уьш кхетош-кхиоран болх йоккхачу тергонехь латтош, Къонахийн доьналлехь даьхначу масаллаш дуьйцуш, ша сема латторца, дикачу нехан беркате хьехамашца, нанойн экамечу дийцаршца, дахарехь зеделлачу хьекъале кицнашца, хаза даьхначу туьйранашца, турпалхойн сий гойту иллешца кхетам ларбеш, дог дашо дешна нехан назманашца, ткъа таханлерчу дийнахь сел лараме, лакхе йолуш баьхна ша пайхамаршца, Ӏалайхиссалам, боьзна бух болу нохчийн мотт бу тахана кху къомо хьоьшуш, шайн луьрачу мостагӀийн маттаца эбеш буьйцуш, махкахь бевллачара кхечу къаьмнийн меттанашца хьекхош, цуьнца гӀелбина ша а, шега кхетаме ладугӀурш а кӀезиг бу. Мотт ларбейша, ва бохуш шайга бохуш мохь беттарца хезаш берш Ӏаламат кӀезиг бу кху дуьненна тӀаьхьа а хьаьлхина. Ша, шайн кхетам, оьздангаллин гураш чохь латтош болу и ненан мотт гӀелбарна го шена кхеран массо а эшамехь долчун бахьана. Кху ерриге чалхо, тӀехь латточу къизалло, харцонан Ӏаьржачу кӀуьро хьере бина хӀара нах. Шайн кӀорга дустарш, барам болу, эзар шерашкахь диканиг, нийсаниг чудуьллуш, Ӏаийна йоккха хазна, шайн дашо мотт охьатесна кхара тахана. Цуьнан меттана цхьа акхачу дозаллица, шаьш 400 шарахь сов хӀаллакдинчу къоман мотт буьйцуш бу кхеран тахана дуккха а берш вовшашца а, берашка а цхьаьна. Оццул ша кхетам олург дӀатесна, хьекъалах гена даьлла кху къомах доккха дакъа, шаьш и хийра мотт бийцича, хьекъалан иралле кхочу моьттуш эс дайна. Шен чух ваьлларг, ша а воцург, я ша тарвала гӀертарг а шех хилалуш воцийла а ца хууш. Вай пайхамара ма аьлла, Делера салам-салават хуьлда цунна: «Хьо тарвала гӀертачаьрца, хьайн безачаьрца гӀаттор волуш ву хьо къематдийнахь Дала». Ша, къоман кхетам олург дӀатесна кхара, цу шайн маттаца юьстах кхоьссина. Шен къоман кхетамах дӀахаьдда къам, мостагӀчо тайниг санна ловзош хуьлуш ду шен гӀуллакхана, цул тӀаьхьа доьналла а, яхь а, само пусарца дӀа а долуш, лулахоша закарш а етташ, шех кескаш а йохуш, хӀуй-пака а хуьлий, дӀадолуш ду иза. И хууш ду стигалара мел богӀучу догӀан тӀадаманна а цхьаьна. Нанас аганчуьра иллешца бераш кхийдош, тхьамданаш къаноша тергонца лардеш, кху къоман хьекъалех доккха хьесап долуш, массо а хӀуманна жима а, боккха а барам шен дакъошкахь бекъна болуш, кху оьздачу маттахьа кегийрхой, мехкарий дегнаш чу кӀадаллийча бижош, дог гӀатто суйнашца, лараман марзонашца, доьналлица, яхье бохуш, баржош, тӀаьхьенаш кхийдош, баьхна бара со кхетам. Делан бехкамашца чӀагӀбина, мерза вовший долчу гӀиллакхех, нехан синкхетамех, хазачу кӀазаршца буьйцина, ларбина бара ша. Дахаран халонаш ца хьоьжуш, хӀара таханлера ша хьоьжуш йолу къаьхьа хан тӀеяллалц. Шена хала ду, шен пусар дайина хӀорш дерриге дийца. Ша ларбеш боцчу къомехь Ӏен меттиг буьсуш хуьлуш бац шена а, цуьнгара дӀабоьдуш хуьлу кхетам. Цунна тӀедоьгӀна хала делахь а, боху ас. Со а кху махках довлучу вежаршна, йижаршна тӀаьхьа ца хӀоьттича ца болуш доьхна гӀуллакх ду шен олуш, шен хораман дош сацийра кхетамо а. ТӀаккха кхеташонан гонна могӀарца къаьппа низам ларъеш, ларамо а элира гӀайгӀанца дош шега кхочуш: «Бисмиллахь!» Изза хьал ду шегахь а воккханиг дагара ларар, цуьнан сий дар доьжна тахана, цунах дерг шена ларам чохь хиларе терра, сол хьалха кхетамо а кхоччуш дийци вайна цу хьолах. Хьал-бахам совбаьллачара тӀетоьттуш бу ша а тахана, шаьш санначу хьарам-хьанал доцуш кай етташ гулдина даьхница букъбеллачу хьолан лайша вовшах кхийдош. Уьш, цара шайн моттаргӀанаш лелош дерш, сох ларамах дерш дац, уьш сан пусар а, бух а дохош бу. Далла а, нахана а ца езначу цӀархазмаца, шалхонан сарчаш хӀиттош, уггаре шена хьоме болу миска нах бицбина цара. Тахана шена а дуьхьал шайн дай а ца баьшна йолу и цӀархазмал яьккхина кху наха. Дукхах болчара боху ша къастош, массарна ца боху. Иза шеца таръяла меттиг болуш яц. Иштта цо шен дог даьккхина. И бахьана долуш шелла а хьалха вежарш, Йижарша ма-аллара, ша а кху нахаца кху махкахь кхин Ӏен меттиг болуш ца го шена, элира Ларамо а, шен гӀайгӀане къамел чекхдоккхуш. Цул тӀаьхьа цуьнгара цу кхеташонан гонна рогӀера дош схьаоьцуш, ГӀиллакхо элира: «Бисмилла даккхарца. Шуна массарна а хезира соьл хьалха кху яхьо а, кхетамо а, бакъоно а, нийсоно а, сийно а, ларамо а дина ирчу тоьшаллаш. Ларам-паччахь, шена гӀиллакхна ког билла а меттиг боцийла хууш ду хьуьнхарчу неларшна а. Ша гӀиллакх лелор гайтамний, бахамний дерзийна тахана дукхахболчара. Шен-шен пайда болчу агӀора керчош ду ша адамо, шен марзонан бух тӀера дохош. Со, гӀиллакх, ялсамани чуьра арадаьлла ду. Цу ялсамани чу кхача ша лелош, лардеш боцчаьрца даха бакъо йолуш дац со Далла гергахь. ГӀийлачуьнга, гӀо оьшучуьнга, воккхачуьнга хьажарца ша латтош долу мерза гӀиллакх карчийна бертал тоьхна тахана кху наха. Шена а ца битина, ша уггаре лакхарчу тӀегӀанахь, шайн оьзда дайша кхаьбначу кху нохчийн махкахь даха кхин меттиг. Дийца дукха дара хӀорш, дам, массара а гуш лаьтташехь», – аьлла, доцца хадийра ГӀиллакхо шен дош. Цул тӀаьхьа рогӀера дош схьаоьцуш, жимма соцунгӀа а хилла, корта оллинчу хьала а айбеш, Оьздангалло элира: «Шуна ма-хаъара, йижарий, вежарий, ларам, гӀиллакх шен ши ког бу. И шиъ дӀабаьллачу нахана юкъахь оьздалла боху дош шех ала меттиг буьтуш ца хуьлу, я шена корта айина латтийла а яц царна юкъахь. ДӀахьовсал шу, кху наха бехйина хи нийсош. Ала а эхь хета суна иза, и даре деш, хана юкъахь сел оьзда доцуш, боьха галдаьлларг ду гучудаьлла. ТӀаьхьарчу хенахь Делан йоккхачу оьгӀазлонах дерг ду иза. Наха неӀалт олуш, кӀарлагӀа йогӀа езаш дерг ду иза. Цкъа а дуьйцу а ца хезнарг таханналц кху нохчийн махкахь. Шен уггаре а новкъа дерг ду иза, шена са даккха а меттиг ца буьтуш дерг гучудаьлла кху махкахь цу балхаца, цу эрчаллица. Со, оьздангалла аьлла, цӀе лелош хиларна бах аса цу боккхачу кхерамах иза са охлаллера хиларна. Иза массарна а довза а девзина, арца а даьккхина, хьалхарчех сато дезаш дерг а ду, шех доккха ун даржа мегаш кхераме хӀума а ду иза». Кхеташонан декъашхоша цу юкъахь маьхьарий туьйхира: «ХӀун ду иза? ХӀун ду иза? Алахьа шайга а», – бохуш. Амма иза ца аьлча ца долу со, и сан хьалхарчех мостагӀалла долуш ирчу белхех хиларна. Иза дер ду цхьацца ийманах дӀахедначу, шаьш нах боцчу лайх йолчу Ӏуьттинаша шайн хьаштагӀанаш, биргӀанаш чухула наха, хьайбанаха а, хьайбанаша а пайда оьцуш лаьттачу хиш чу ерзийна хиларца дерг олуш. Сайна ца гинехь, со тешар а йоцуш, йоккха эрчалла ю иза. Кхеран дайша олуш ма дара: шайна юьртара нах бовза лаахь, церан хин йистошка хьовса шу, олий. Кху махкара а и хин йистош шайна яйча, дегнаш лелхар ма дара кхеран шеца оьздангаллица боккха ларам болуш баьхначу дайна. Адам тахана вовшашна мел шагделла гуш ду ког баьккх-баьккхинчохь. МостагӀийн харцонаш дардина адам. ЧӀогӀа оьгӀазе бу вовшашца цхьаберш. ГӀодаюкъара шаьлтанаш дӀайолар бахьана ду цунна и шайн вон, хьара меттанаш цхьаболчара дастарца дерг а. Ша, оьздангалла хӀун ю ца хуучу, шайн мостагӀех тарделла долуш, тарделла долуш ма лаьтта кхарех цхьа доккха дакъа. ГӀиллакх-оьздангалла бохучун меттиг мичахь бу кху хьолехь? Хоьтту тӀаккха ас шоьга. Биснарг кӀезиг бу цу белхашца вайн гочуьнца. Иза хууш ма ду лаьттах хьал мел долучу халла бецанна а. Цундела ша а шел хьалха аьллачу цу вежаршна, йижаршна тӀаьхьа ца яхча ца йолу, олуш чекхдаьккхира оьздангалло а шена шога реза яцаран къамел. Цул тӀаьхьа кхеташонан гонехь шега рогӀера дош кхочуш, тешамо элира иштта, бисмилла даккхарца: Массарна а ма-хаъара, ларам, яхь, гӀиллакх, оьздангалла, бакъо, нийсо олу баххийн лардаш дӀадоьлхуш хилча, шех дуьсуш хӀумма а ца хилар стигаларчу олхазаршна а хууш ма ду. Шена дуьхьал и мекарло йолу аьшпаш баьхна кху адамех чам баьлла сан. Шега тешаман аманат, закъалтана ду хьуна аьлла делларг, дийцинарг лардеш верг чӀогӀа кӀезиг висна. Со, тешам лоруш верг, тӀаьхьависна ву, Ӏовдал ву, дахарна пайде вац бохуш емал веш лаьтта цхьаболчара шайн мостагӀера и ун дуйла а ца хууш. Шаьш вовшашна делла дешнаш дукха атта дохош берш бу баьржина. Иза-м Делан оьгӀазло яржош дерг ма дай тӀаккха. Иза-м уггаре вочу мунафикъан декъах дерг ма дай тӀаккха, вай Дала цунах лардойла. Кхеран шайн синош дӀа а луш, шайн тешам ларбинчу къонахчаллица баьхначу дайша олуш хилларг ма девза вайна. Шен дош дош доцучунна дуй дуй бац, цуьнан шина шайна мах бац бохург. Со, тешам, шайн белшаш тӀехь латтош болу шелла а хьалха вистхилла болчу йижарийн, вежарийн бахханче ца бахча, шена а, тешаманна санна буьсуш кхин меттиг бац кху махкахь, аьлла хадийра шен лазаме къамел тешамо а. Цул тӀаьхьа шега рогӀера дош схьаоьцуш, къонахчалло элира, бисмилла доккхуш: Шел хьалха мел дийцина гӀайгӀане къамел тоьар дара, ша шех дерг ца аьлчи а. Ша къонахчалла кхоьллина, шена чохь са латтош бӀогӀий ду шелла а хьалха дистхилларш, хьалха шена тешамца бух латтош дерш. Уьш дӀадевлча, шех буьсуш цхьа а хьаса ца хилар хууш ду лаьттах мел йолчу чхьаьвригашна а, сагалматашна а. Шен къонахчаллин лакхарчу барамехь долу сий дожош, соьца бӀостанал дерш ду дукхах долчу адамо шена дуьхьал даьхнарш тахана, бераш тайнигех ловзар санна хӀуманаш дерш. Осаллий а, ледарлоний коьчалех ловзуш йолу дош доцу дезарш. Юьхь йоцу лехамаш бу шега лалуш доцург. И дош мел доцурш, цхьа дозалла а хеташ, царех и деса сарча хӀиттош, къонахчаллин куьцех дерг ца девзаш. Писбевлла и нах. Ша а ца боху массо а. Шайн дай соьца цхьаьна баша а ца баьшна йолу кху дуьненан хӀуьммалгашна тӀаьхьа а бевлла, шена, къонахчаллин, шайца яха меттиг ца битина кху таханлерчу телхинчу тӀаьхьено. Ша лоьруш бакъонан агӀо лоьцуш верг билгалваьлча, цунна тӀехӀуттуш верг вац атта хуьлуш а, карош а. Харцо сацо леррина къовсам баьллачахь, ший агӀо Ӏад тӀе езар а бохуш, со, къонахчалла харцонца юстуш, дӀатаръеш бу тахана дуккха а цхьа писбевлла нах, суна тӀехӀотта доьналла ца тоьуш. Харцдерг харц ду, тхо цунна дуьхьал а ду, бакъдерг бакъ ду, тхо цунна тӀехӀиттина а ду олуш хила дезарг, шайн турпалчу дайша лардинарг малдина кхара. Цунах и осал-масал схьаоьцуш кегийрхой кхиарна а бу суна боккха кхерам. ГӀийланиг охьатаьӀор даржарна и бахьанаш долуш, тӀаккха мичахь юьсуш ю нийсонна а, тешаманна а лела меттиг, ша къонахчалла олург ларъеш ца хилча? И ледарлонаш ехачахь, шена а бац ког биллал меттиг кхузахь буьсуш, Ӏен а, я даха а, шел хьалха ларамо а, кхечара ма-аллара, аьлла сацийра къонахчалло а ша реза йоцу къамел цу телхинчу хьолах. ТӀаккха рогӀера дош схьаоьцуш, Ӏуьналло элира шена кхочуш долчух. Бисмилла даккхарца. Къеггина массарна гуш ду вайна, и шен корта болу къонахчалла. Тешам дӀабаьлча, шен карахь дуьсуш хӀумма а дац, ур-атталла тӀирга яьххина бакъо а дӀайолу шегара. Вон лелош долу шайн бер човхийна, цуьнан дай-наний догӀу эхь бехках а долий, шен дов дахьаш. Къамбелла, хан дӀайовлларш а бац юкъарчу гӀуллакхашна саготта, со нийсонна тӀетеӀо лууш. Шайн керта ца деачхьана бохуш, кӀезгалле бирзина цу шайн мостагӀий бен ца хеташ амале бевлла цхьаберш. «Моя хата с краю» бохучу муьжгалле. Юьртдай бу бохурш бац шеца терго еш, шай-шай кисане бен ойла а, кхетам а боцуш, шена а бац кху доьхначу дахарца, дайначу хьекъалшца кхин а ша лардеш доцуш, кхузахь даха а, дека а меттиг буьсуш аьлла, шена реза ца хиларан къамел чекхдаьккхира Ӏуьналло а. Цул тӀаьхьа иштта шен го боккхуш рогӀе дош кхочуш, комаьршоно элира: «Лаьттан кийрахь шайн эзарнаш пачхьалкхаш йолуш, со сайна Дала еллачу тергонца шайн рицкъанаш а доькъуш, дехачу зингат ташна а, ма хаьа, и къонахчалла, доьналла, Ӏуьналла, тешам, бакъо, нийсо ца хилча, комаьршонехь дуьсуш цхьа а хӀума а доцийла. Сох пайда оьцуш, ахчанца я кхечу гӀуллакхца гӀо деш верг ву, ша динарг нахала дохуш. Тахана хьал-бахам карахь дерш цу хьолан дай бац. Уьш шайн писаллица и хьал лардеш берш цу даьхнийн лай бу. Шайла а тоьллачунна бала а белла, хьесталуш, нахана букъ тоьхна бехаш мискачарна. И рицкъа карадаран некъаш къестош доцуш, цул тӀаьхьа тӀаккха аша а, со, комаьршо елла ларалаш. Кху адамо шена дуьхьал яьккхина писаллий, саьхьараллий дуьхьал баккха ницкъ бац шегахь. Дала белла, ша а, шен дӀабоьлхучу вежаршна а, йижаршна а тӀаьхьа ца хӀоьттича, яха меттиг болуш яц, олуш сацийра шен дог даьлла къамел комаьршоно а. Иштта цул тӀаьхьа шега дош кхочуш элира кхетамо, къинхетамо. Ма чӀогӀа, боккхачу хорамца ладийгӀи ша шоьга. Шена онда бух лаьттина вежарий, йижарий. Ма хала ду вайга кхаьчна тишачу хьолан, таханлера доьхначу дийнахь довла меттиг а боцуш, кху махках а довлуш, ширачу бухах а доьхна, къера а хилла, пана лела, ма хала хир ду. Я Рабби, тхо адамаш паргӀатонна, нийсонна кхоьллинарг хьо вара-кх. Хьо гуш, хезаш ву-кх тхан доьхна де а, ларам, эхь-бехк, гӀиллакх, оьздангалла хьоьшучу махкахь, суна, къинхетаман, адамашца баха меттиг кхидӀа бисна ца хилар хууш ду соьца мел кхоьллинчу накхармозешна а. Со, ца баьлла бен, сайн вежаршна, йижаршна тӀаьхьахӀуттуш ца хиларна, хьо теш ву-кх, я АллахӀ Дела, лераме тхан доьналла, кхин хьоьга кху гӀайгӀанечу кхеташонехь ала дош ца дисна суна. Шен вежаршна а, йижаршна а тӀаьхьа ца бахча, болуш бац ша олуш, шен балане къамел хадийра къинхетамо а. Иштта цул тӀаьхьа рогӀера дош кхочуш шега КӀеда-Марзоно элира: Ма дукха дара шегахь дийца масаллаш, мел боккхачу безамца кху нохчийн къомо ша лоьруш хӀиттинчу гергарлонех, шегахула лаьттинчу лерамечу уьйр-марзонех ма дукха дара шен, маслаӀаташца дерзинчу девнех, баккхийчу сатемех, хийланне оьгӀазаллаш яшийна, доьхна дегнаш эцна меттигаш, доттагӀаш ша лакхарчу ларамца лелор, уьш дийца кӀордор доцуш дукха дара сан эсехь, дӀаяхана мерза жималла санна экамечу дагахь. Ала хала делахь, яхана жималла санна дӀакхоьссина ша а, оьшуш йоцуш, тӀе чан йиллина телхина хӀума санна латтош ю кху таханлерчу телхинчу тӀаьхьено. Иза хууш ма ду стигаларчу шедарчашна а. Шена кхин яха а, йиса а меттиг ма ца битина тахана кху тиллачу наха, кху шен хӀоттабеллачу вежаршна, йижаршна тӀаьхьа ца яхча, йолуш яц со а, олуш, шен гӀайгӀане къамел дерзийра КӀеда-Марзоно а. Иштта цул тӀаьхьа шен чаккхене го кхочуш, тӀаьххьара мах хадош, го берзош, дош шегахь долчу эхь-бехко элира: Вай хӀиттийначу кху къоман къепехь, низамехь, ма-хиллара, массарна а хууш, шена бухара когаш долуш, ша латтош тӀегӀанаш ду ларам, гӀиллакх, оьздангалла, Ӏуьналла а. Царна тӀедоьгӀна кху кхеташонехь мел долу бӀогӀий лардаш долуш, ша эхь-бехк аьлла цӀе тиллина кху нохчийн къоман оьздангаллех болу коьрта бӀогӀам лерина бу. Адамашна юкъара марзонаш, гергарлонаш лардан хӀоттийна. Уьш Дала тӀедехкина декхарш хиларх терра, йоккха ял йолуш, ша царна юкъара меттиг даьттанца нисъеш, хазачу дасса хьоьстуш лаьтташ хилчий бен, шена даха меттиг болуш дац ша. ХӀорш бакълуьйш хиларна а тоьшаллица боху аса а, шен юьхь а йохийна, кху акхалле дирзинчу адамо иза хи чуьра чӀерашна а хууш дерг ду. Кхеран оьзда, сацӀена баьхначу дайша олуш дара шех иштта мах хадош. Эхь-бехках, эхь-бехк Далла хьалха йолу, эхь-бехк Далла хьалха йолу цӀаналлин бух бу, и лардеш доцург адам дац олуш. Шена дуьхьал яьккхина цара тахана и шайтӀан шалхой, моттаргӀий ю. Ша цаьрца къийса ницкъ болуш дац. Церан мекарло цхьа а доза доцуш боьха ю. И шиъ йолчу меттехь шен са малло, ницкъ дӀабоккхуш, бӀаьргийн нур дӀадолуш, эххар кхетам чуьра а долий, вахьа дузуш ша. Юххехь ларамий, оьздангаллий доцуш, и шиъ дӀадахча, кху махкара муххале а де хир дац шегахь. Цундела шена а кхин Ӏен меттиг ца бисна кху сий долуш баьхначу къонахийн махкахь аьлла, делха а ийзош, холчу хӀоьттина а долуш, халла шен къамел чекхдаьккхира Эхь-Бехко а. Кхузахь сацор ду вай хӀара дийцар. ТӀаьхье хир ю Дала мукъалахь кхин а кхозлагӀчу декъехь. Лаам болчарна ладугӀура аша лераме, вежарий, йижарий, марша Ӏойла шу. Аьрсбин Абу-Бакар. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.